London. Nýlendur úr hinni fátæku en seiðandi Suður Ameríku. Skil ég loksins sjarma Lundunarborgar. Ég geng og horfi á marmaraskreitt glæsihýsi. Ég verð strax drukkin af peningum, gleymi tíma og stað. Djöfull væri gott að vera hér með banka, stútfulla af gulli og geta keift þessi stóru hús og hluti og glansandi bíla og baða sig í hedonískum unaði, peninga og efnis. Ég horfi á þessi kökukendu og grjóthörðu hús og í mínum innri guðdómlega kosmós sigra ég. Ég svegi beinar línur þeirra og tek þau í hendurnar og borða þessi marmara marsipan hús. Ég bryð hvít hús með tönnum og kjálka sem brotnar jafn hratt og London. Þau eru sigruð og áfenglíkt á kökur og vín og súkkulaði með koffinni og ég verð hæ, ég fer í vímu, ruglast í ást. London, sem algjörlega mín. Sú borg sem laðar til sín milljón mismunandi manneskjur. Allt fólk stræta hennar tek ég upp og raða í gilda vefinn sem ég spann milli hæstupunta London og líkt á svarta ekkjan drep ég mína milljón elskuga eftir kynlífið. En þið skynjið mig ekki sem ljótt skordýr. Allar hugmyndir ykkar fegurð og þokka og þrá fá fyllingu sína í líkama mínum og þið þráið snertingu mína þó hún þýði endalokin. Því í fullkomnri fegurð líkama míns skynjið þið guð. Ykkar paradís, himnaríki, eftirlíf, ég er ykkar engill, kynlífs og dauða, sköpunar og eyðileggingar. Ímyndunaraflið er meðvitundin. Þegar hún áttar sig á því að hún er algjörlega frjáls. Svo ég renni höndum yfir læri London og upp að munaðar hólum hennar og ég snerti hennar milljóna persónur bakuð eyrað og svo bít ég þau í sundur eins og gúmmibongsa, þvert yfir kviðin í gómsætt holdið, hver einasta manneskja með mismunandi bragði, með sinn sjarma, sína sögu, vandamál, þroska, listsköpun, líkama, sál. Þetta hverfur allt ofan í mig, er ekki lengur til, nema inni í óravítum gríðarstórar veru og líkama og sálar minnar og þar er þetta andartak að eilífu varðveitt. Hei, ég vil að þið séð með mér hérna við ímyndaða eyðileggingu heimsveldis, jó. Það er ekki lengur til borg sem heitir London. London sem var, hún er horfin. Ofan í mig en eftir skildi ég hluti, húsgögn og matvæli á víð og dreif auðnina sem eftir er. Ég getað upp snöggvast í einum uppsöfnuðum ruslahaug eins og bland í poka og nú loksins eru bara eftir fögur tísku fötin. Ég skildi þau eftir þar til síðast og ég byð það sem veitir mér kosmíst vald að klæða líkama minn í alla þessa liti tískuheimsins, milljón marglit mannstærðar föt af öllum menningar heimum og kynjum, allt er litrófið. Eru þið sött? Viljið þið meira? Eru þið gráðug í meira líkt og ég sem borða ljóðlínur eftir ljóðlínur eins og sykraðar býflugur? Ég vona að þið viljið heyra aðeins meira því ég held áfram og þá gerist það. Gerist undrið. London var fórnað fyrir lítinn sannleik spút sem skýtu mér loksins út úr eigin hagsmunum og egói og lengst út í geim. Því eitthvað þarna úti í alheiminum svarar og klæðir guð líkama minn í alla þessa liti sem mögulegir eru innan eðlisfræði lögmáluna unaðslegu. Og ég sé í stærð minni að ég lít út eins og alheimurinn sjálfur. Því marglitið fötin sem ná aldrei að hylja stóran líkama minn er eins og allir litir allra himinstjarnana sem eru dreifðar fallega tómið. Ég er eins og alheimurinn og alheimurinn er fallegur. Já, ég sé að lífið endurskapar sjálft sig og breytist og þarfnast stanslaus kynlífs til að lifa. Kynslóðirnar eru bara slóðirnar eftir kynlíf. Lífið þarf kynlíf líkt og ég þarf að anda. Ég sé tíman líða, öld sem andar tak. Ég sé
að alheimurinn amaba, hann eins lifandi og hvaðan að dýr eða planta, hann eins og lítill ormur eða snigill, hann breytist, borðar, meltir, andar, hreyfist, hjartað hann slær í takt við klukkur og sólarhringa og tíman, stórar plánetur geta steina, við erum öll frumur, ég finn meðvitund mína, veru, líkam og sál, víkka út, ná yfir sólkerfi og vetrarbrautir, London.